Ore. Há. Longi hono de longi mazé saikna de, iyan nam, etolla diyé de sendel. 10 tiya, 1 kezi 10 tiya. Iyá tomar hotá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Camp TV ttún onorar bái Muhammod Jahangir. Aijja aigiyói onorálla fottí din zeilla video ókkol loiyóre aiyí, aijja endilla video ókkol onorálla loiyóre aiccí. Zok, deri nogorí, añárar video gán cúru gorí. Ei só. Ekká saiba de noó, ekká saiba de dhákottún. Zodi video gán gom lage, uggwá share mari diba, zeén ar zone dekíte cúzuk ó. Zodi channel ot mazé noya ói táko, channel ot subscribe gorí diba. Zodi already agottú lóti subscribe goijjó óile, beci cúkuriya onoráre, subscribe goijjó de híyan lage. Are kiyá, le kiyá hoiye? Zo, zo goi na kiyá? Kiyá buijjó gá? Ó saide? Dabai to thík asé? Ki thík asé to bái? Ibá dhaktor, añí bát hái no fari de tolla dhaktor laiccé de. Dhaktor hoó de bát háiyore ói ocúd ín háibolla. Ei añí ói ocúd ín keéngorí háiyum? 10 tiya, 10 tiya, 10 tiya, 1 kezi 10 tiya. Iyá tomar hotá. Ana luda. Haram dada. Atu dili dili bada bada gala gala diya. Kutta. Ki hoiye tui ar kutta dekó de? No, un to zargoi de, zargoi de kutta rakí diya. En to ar zargoi de, kutta dekó de tui. Ei, tor bóner kutta dekó de, ha? Tor kutta dekó de to. Ar dekó de. En to ar zargoi de, ber. Abdul. Sual fusar gorí. Are baba. Bárotor mazé Indiyat ziyán niki Cennai hoó, yíanor Cennai kiyólla hoó de? Há, fariyum. Dhákottu saiba de. Hoó. Yíanor Cennai hoó de kiyólla zano de? Há. Yíanor maincé longi foré de. Há. Yíanor mazé de seng asé. Há. Seng no foré. Há. Longi foré de, longi mazé seng nai de, yíanor nam etolla diyé de Cennai. Ótte ki hóbor óiye de bodda? Iya, hoibar age añáre tiya foribó, diya foribó. Accá, thík asé, dór tóile 20 tiya óile 20 tiya lo. Thík asé. Hoó tóile hoó. Ibi bái keén hoói de buzón na? Hoói de. Tor bandoror cókon yián loi, íbar sámme no zaito hoiyyó re. Ar kessú hoói de biye? Ar kessú hoói de honnán hoói de na? Ki hoói de? Ar óile maincóre hoói de na, céc gorí dito hoiyyó diya. Eçé ho kezi lót óibo? Eçé ho kezi loi uthó ba? Añí onóre hoi. Eçé tuñí loódde eçé ho kezi loi uthó ba? Ho kezi loi uthó, 50 sára loi uthó. Tuáñrar ekkán ain kanunor mazé tuáñrar ho kezi barái dibar hotá? Añárar 50 sára boská uggúa barái dibar hotá. 50 kezi ola uggúa boská barái dibar hotá. Táile one loódde eçé mal ho kezi óibo total uzone? Te uzon hoóde añárar te bana loi. Añí onóre hotá hoitó saidde yián no, onóre eçé uzone ho kezi óibo yián hoidde añí. Bec óibo re. Hé? Bec óibo re. Bec hondilla óibo? Aijjar video óilde eddúr. KM TV sóiya fúne ókkolóre bicí cúkuriya, saiyé de híyanolla bóliyoré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Allaye zodi basai raké, next video r mazé abar dahá óibo, incáallah.